Moldova devletindä bitki yıllar başladılar daalıklardan fidannarı kesip, yakacak hazırlamaa. Bu baalı yaşayannarın kışa hazırlanmasınnan. Ama bu iş var nicä büük belaya getirsin devletin bütün ekosistemasını, açıkladı Derileri korumak halklararası kurumun öndercisi İlya Trambitskiy. Леса сконцентрированы в основном в центральной зоне Молдовы. Daalıkların taa çoyu bulunêrlar devletin merkezindä, üülen hem poyraz taraflarında onnarın sayısı pek az. Daalıkları kesmäk yakışêr bozsun devletin gidrologiya sistemini dä. Da bu sora olacek sebep kuraklaa. Гидрологический режим, а гидрологический режим будет вызывать дальнейшую засуху. Uzman nışannadı, ani daalıkları kesmäk var nicä bütün ekosistemayı bozsun. Onun enilenmesinä sora 20 yıldan zeedä gidecek. Bu var nicä getirsin ona, ani Moldovada toloka olacek. Без лесов вода очень быстро стекает в реки. Daalıklar yoksa, er suları pek hızlı derelerä hem sora da denizlerä akêrlar. Sora da yaz zamannarında su etişmeer. Bu problema var o dolaylarda, angıları Prut hem Dnestr derelerindän uzak. Далека от Днестра и Прута. Moldovanın ilerlemäk strategiyasına görä, gelän 10 yılda devletimizdä 100 bin ektar daa koyulacek. Президент Майя Санду сказала год назад, что мы должны за 10 лет посадить 100 тысяч гектаров леса. Bir yıl geeri Maya Sandu söledi, ani biz lääzım 100 bin ektar daa koyalım. Biz bu işi yakışêr yapalım, ama biz annêêrız, ani bununnan barabar biz kaybedecez islää daalıklarımızı da. Bu, elbetki, ekosistemamızın kalitesini iisilder. Где было пять деревьев, теперь три дерева, например. То есть качество экосистемных услуг, которые оказывает лес, они ухудшатся. Büünkü gündä Moldova devletindä daalıkların sayısı pek az. O bulunêr o devletlerin arasında, angılarında az fidan var. Молдова, пожалуй, чемпион. En az daalık var İslandiyada, sora Moldovada. Bizdä ofiţial sayılara görä var 11-13% daalık, ama gerçek sayı kurêr 7%. От 11 до 13%, а де-факто их порядка 7% качественных лесов. Aklınıza getireriz, ani Moldova devletin hükümeti teklif etti fidannarı kesmäk proţesini ilinnetmää. Bunun için ötää dooru lääzım olmayacek maasuz izinnär Dolayı korumak agentstvosından. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.